Televidente, un felis anochi i bon bini den otro programa spesial. E biaha aki tratando e tópiko subida di kasonan di Covid, bakunashon i tambe long Covid. E meta di e programa ta pa nos informá públiko kon leu nos ta ku bakunashon, kiko nos mester tene kuenta kuné awor ku nos no tin e medidanan mas, enfatisá e importansia pa laga nos grandinan tuma nan booster i gana konfiansa di abo televidente, miéntras ku tin booster tambe disponibel pa nos hóbennan di 12 te ku 17 aña. Ami ta Giancarlo Maduro, huntu ku mi na mesa mi tin dòkter Mike Mercuur i tambe ku ta direktor di Salubridat Públiko i tambe dòkter Alex Schwengel ku ta dòkter di pulmon. Un felis anochi. Pa nos kuminsá, kon e situashon di Covid 19 ta aktualmente aki na Boneiru? Aktualmente, fe e momentu ku nan a kita mayoria di e medidanan, e ta subiendo. Awe nos tabatin 30, ayera 50. Ke men e ta varia entre 20 ku 50 kaso diario. Ya, esta duna nos nos mas trabou. Anto nos ta monitoreá kon kon e ta bai, nos ta yama tur e hendenan ku ta afektá. Anto nos ta pidi nan pa nan informá nan kontaktonan pasobra ora ora nos a subi di riba di 20 nos no por yama tur e kontaktonan mas pasobra e e kantidat di trabou ta bira hopi. Pero ya, e ta subiendo. E e e subida awor aki ta un tiki menos ku e siman pasá, e ta ta subi mas. Awor e siman aki nos tin mas o menos 70%, 60% positivo. E siman antes nos tabatin 80, 90% positivo. Ke men e ta akselerá un tiki menos, pero ainda e ta subiendo. Tin un bista aktualmente di kuantu ta e promedio pa dia ku e kasonan ta subiendo? E medio, e medio pa dia. No di e siman, e siman pasá nos tabatin 233 infekshon den 7 dia, esei ta 30. Mi ta kere, nos ta kere mas o ménos e mesun kos e siman aki, 30, 30 kada dia. Otro pregunta ku mi tin ta kiko nos por spera si nos grandinan a pega ku e virus? Well, nos grandinan ta parti di e grupo ku ta mas vulnerabel, by the way, no solamente pa un malesa di Covid, pero tambe pa otro infekshonnan i otro malesanan. Aparte di e grupo aki, ta konta dus pa e grupo vulnerabel, dus no pa grandi so, pero ta konta pa hendenan ku tin komorbididat i vooral hendenan ku ta super obeso, ta kore hopi riesgo si nan haña Covid i e lo kana hopi mas agresivo i duna hopi mas komplikashon. Pues ei tambe ta konta sigur pa nos grandinan. Anto p'esei mes nos ta kinan pa papia atrobe di e vakuna ku eigenlijk, si bo wak bon, ta e úniko arma ku nos tin pa prevení pa bo haña Covid òf si bo hañ'é tòg pa e anda ku ménos komplikashon. I esei ta komprobá den e último 2 añanan. Nos tin asina hopi dato internashonal ku tur e dato ei ta demostrá ku e vakuna ta e mihó arma ku nos tin pa yuda prevení pa bo haña Covid òf si bo hañ'é pa e kana ku ménos komplikashon. Nos a tende últimamente kaminda ku personanan ku a bai hospital sigur a haña e parti di intubashon. Kiko esei ta? Kiko un persona asina ta pasa den? Dos kos, by the way, ya ku bo ta toka e tema ei, dus na e momento ku un hende haña Covid i haña pulmonia di e Covid, dus su pulmon awor a inflamá dor di Covid, i by the way e Covid ta drenta e pulmon i bo kurpa ta bai reakshoná riba dje, anto e proseso di e proseso inflamatorio ei ta loke ta bai hincha e pulmonnan hasi nan di tal manera ku bo mester hopi oksígeno. Anto si bo e loke nan sa yama e Covid severo, bo ta keda na hospital pasobra bo mester un ayudo pa haya sufisiente oksígeno. Anto e inflamashon ei, si bo trat'é na tempu i si e no ta super severo, hopi biaha ku e tratamentu ku nos tin awendia e ta kura kompletamente. Pero lastimamente mi mester bisa ku foral esunnan ku ta super malu, ku un inflamashon super severo di pulmon ku nos mester intubá nan, mayoria di pashente ta kura, pero nan ta kura ku hopi daño na e pulmon, ku hopi sikatris den pulmon. Anto esei ta bai tin un efekto hopi negativo riba nan kalidat di bida despues tambe ku nan rekuperá. Otro kos importante pa nota aserka ta tambe ku mayoria kaso ku ta end up riba un kuido intensivo, intensive care, sea na un Optiflow, sea ta e maskara spesial ku ta duna oksígeno nan ta yama high flow nasal oxygen, bo ta duna ekstremadamente hopi oksígeno, òf ku mester intubá, Kasi 100% di pashènte ta pashèntnan ku no a vakuná. Anto esei ta hopi importante pa hende realisá esei. Den e kasonan ku nos sa ku tin personanan ku tin problemanan ku malesanan króniko, den e kaso aki ki ta e riesgonan mas grandi? E riesgo di covid bo ke men? Korekto, si, pa Bueno, personanan. e riesgo mas grandi ta pa e grupo ku no vakuná. Dus riba manera mi a bisa riba ICU esun ku ta entra riba tubo etcetera riba un intubashon ku bo mester beadema nan mas ku 90% ta pashèntnan ku no a bakuná i mayoria pashèntnan ku ta einan tambe ta pashèntnan ku tin hopi komorbididat òf hende grandi i e riesgo mas grandi ta fayesé dor ku ya dado momento e inflamashon ta bai asina for e man ku nos no por kontrol'é i e pashènt ta fayesé òf Manera mi a bisa ku e pashènt ta rekuperá tòg, pero ku hopi daño na su pulmon, anto e ora e ta keda ku problema respiratorio króniko de por bida, unda ku e pulmon ta bira stijf dor di hopi sikatris, anto e ora nan no por hasi muchu, bibiana ta èntòp ta kana un tiki, sinta i ku oksígeno króniko. Nos sa tambe ku nos tin nos muchanan ku ta gusta bishita mi wela, ku nos grandinan bai di bishita ku tur esakinan. No tin e medidanan mas, hopi hende ta pensa asta ku ku covid a bai, pero e tei ainda. Pero kon nos mes por evita pa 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 nos grandinan E tòg dia pa protehá nan? ya, e dia ku gezaghebber a anunsiá Ku e ta baha e maatregelnan, BC tambe a tuma un desishon pa mesun tempu protehá esun vulnerabel. Nos a haña opdracht di BC na Publieke Gezondheid pa kuminsá un kampaña. E kampaña tin diferente pida. Un di e pidanan ta konsientisá mucha den skol. Tur siman nos ta bai den skol, anto duna nan dos tèst pa siman pa nan tèst promé ku nan ta bai skol. Dos bia pa siman, anton si nan ta test positivo, nan tin ku yama 0800 0800 pa traha un sita pa pa test serka nos na na PG. Nos a traha un video pa nan unda nan por wak di kon bo ta test, kon bo ta test, kiko bo ta haci ku e uitslag di e test. Anton nos a distribui e video riba skol, anton nan ta mustra e video henter dia riba skol pa e mucha sa kon pa usa e test. Anton tambe nos tin un team ku ta bai tur e klasnan pa splika nan den kara pa kon anton punt si nan tin kontesta kontesta nan si nan pregunta kontesta nan kiko nan tin ku hasi. Esei ta un parti. E di dos parti nos a traha un jingle ku e ta sali e djaluna akinan. E jingle ta un kantika Biba Kuné. Anto nos ta bai distribuí e kantika riba henter e isla. Anto den e jingle den un manera di un manera vrolijk pero nos tin un mensahe positivo kiko bo tin ku hasi pa anto esei ta gewoon laba bo man si bo ta bai un luga unda bo por a pega si bo ta bai e hende e hende grandi tuma un zelftest tur e informashon ta bin den e kantika ei. Anton ya, e vakunashon den aprel akinan, nos nos semper ta vakuná den sporthal tur djasaber, libramente bo por drenta di nuebe pa pa dos, pero nos ta kuminsá den luna di aprel bai den barios atrobe, anto wak si nos huntu ku nos e dòkter di kasnan nos por stimulá e klientenan pa nan bin tuma nan vakuna. Te ku awor nos a konosé algun variante di e virus di corona. Ta spera ku ta bai tin mas variante i kon nos por prepará nos mes pa esei? Bueno, e ta hopi importante pa realisá bèrdat ku corona ta un virus ku no ta djawo e ta eksistí. E ta eksistí desenia largu kaba, nos sa di dje, pero antes mayoria bes e efekto riba hende ta ta un loke nan ta yama un common cold, dus bo ta un resfriado and that's it. Hopi hopi inosente na modo di bisa. Sin embargo, den pasado caba ta tin dos outbreak cu coronavirus. Entre otro e SARS prome cu ta tin, so esaki ta e SARS dos, y ta tin un MERS, Mediteraneo. Anto, Dios gracia, eseinan ta dos episodio di epidemia, pero no pandemia. Pero ya caba ta duna bo un señal cu e ta un virus cu ta muta asina lihe cu tanten cu e ta inocente, great, pero e por bira hopi maligno, manera cu a sosode na 2019. Anto e ora el a el a asumi un forma hopi agresivo cu ta plama hopi lihe y vooral ta ta afecta e pulmon manera cu nos sa. Y vooral ora e e tipo delta bin e ta ta pio ainda, e ta ta mas agresivo ainda. Y bo wak awoki cu e omicron tambe ta e ta plama mas lihe ainda, so esey si ta totalmente airborne, pero Dios gracia e ta mas manera un common cold. Pero esey no esey no nifica cu e fiesta pasa. Paso por ta aki un luna, por ta aki dies aña, e virus ki por transforma atrobe manera un delta. Anto e ora atrobe nos ta bay un pandemia. Dus e mensahe ta ku bèrdat nos por bai lay back, bisa ah, e omicron ta hasi muchu ko tòg. Pero mi ta kere esei no ta e mensahe korekto e ora, pasobra mi ta kere bo mester realisá tambe ku no solamente esaki ta un di e virusnan ku ta duna hopi daño, pero influenza por ehemplo, ku ta duna grip, ta kosta un pa dos miyon bida pa aña den mundu i e ta duna daño ekonómiko pisá. Tur aña, pero nos ta siña biba kuné. Anto p'esei e kampaña ta bon. Mi ta kere tambe ta bir tempu nos siña biba kuné, signifiká dus, ora bo ta malu, kuida bo mes, trata di no infektá otro hende, laba bo man ora bo ta malu, si bo mester sali tòg, bisti tòg bo neus mondmasker, signifiká esei mester bira un parti di nos kultura. I e vakuna. Pasobra eigentlik e arma mas efektivo ku nos tin, bula riba kai abou, ta keda e vakunashon. I por sierto, pa influenza tambe ta eksistí. Pero nos no ta dunando mucho atencion. Sin embargo mi ta haya cu esey tambe lo mester bay na dado momento y esey PG ta mi ta supone lo asumi e responsabilidad en den tempo tambe pa tur cos cu su tempo cu tambe ta un algo parecido cu nos mester bay siña biba cune y stimula cu e hendenan ta tuma nan vacuna tur aña contra grip. Anto p'esei grandinan ta biba den un netwerk, no? Dus nan tin nan yunan rònt di nan, nieto rònt di nan, nieto ta bai skol i no tin lugá mihó pa plama vírus infèksie ku ta skol. Anto e ora, bèrdat e grandi ta bon p'e vakuná pa kuida su mes, pero e ta un garantia ku e no ta bai haña e malesa, pues ta hopi great si e hendenan ku ta stim'é rònt di dje Tambe ta vakuná pa kuida e e ser kerí ku ku ta débil den su resistensia. Den e kaso aki nos sa ku bakunashon bo ta tuma e promé e promé shòt, bo ta haña e di dos. Ora ku bo haña e vírus e ta wòrdu konsiderá komo un un shòt mas òf Sí, e úniko e úniko Infeccion cu den e sistema ta wordo considera como un angua ta e prome prome cu tur e e shot. Ke men si bo no tuma niun angua di covid, bo haya covid prome, esey nos por conta manera uno. Pero si bo tuma un shot di covid caba bo haya e infeccion nos no ta conta manera uno. Anton tin pais Ku no ta konta manera nos. Den oktober nos tabatin yen problema ku hende ku a haña covid, nan haña e angua ocho siman despues, nan ke bai Merka, Merka di no, bo mester tin dos angua. Ke men nos ta konta esun prome covid manera un angua, pero Merka no ta kont'é. Anton si si bo mester di e di dos pasobra bo tin ku bula, nos ta duna bo e di dos. Pero den nos sistema e. E prome prome kos, si e prome kos ta un covid, e ta konta. Tur otro covid infekshon no ta konta. Pero atrobe, si bo ta bai afó, nan no ta konta manera nos ta konta, pa bo realisá. Anto normal, laga nos lubida e hende ku a haña covid, normal bo tin ku tuma dos angua, esun prome, anton esun di dos, tres siman despues. Si ta mucha di sinku pa diesun, e ta ocho siman despues. Tur hende di Dios dos bai ariba tres siman entre number uno ku number dos, anton booster tres luna entre number dos i e booster. Anton booster booster dos e di dos booster awor aki atrobe entre e prome booster ku e di dos booster atrobe tres luna. Anton si bo haña covid despues di e di dos vakuna bo tin ku warda tres luna prome ku bo ta haña booster. Dus den e kaso aki. Por ehempel, awor aki hopi hende a haña covid den januari. Nos a kuminsá ku booster den December, November, hende ku no a haña booster ainda a haña Covid, nan tin ku warda te ku April pa nan haña e prome booster. Ke men nos tin hopi hende ku no haña e prome booster ainda pa motibu ku nan a haña Covid fin di aña. Na den kaso aki nos mes. Korekto. P'esei, p'esei nos nos a bai den bario den Januari, anton tres luna despues, April, nos ta bai den bario atrobe pa kuminsá duna e prome booster di esun hende ku no a haña e prome booster den Januari pasobra nan tabatin Covid. Dus al bij al si bo gusta bula, bo tin ku tuma bo bo booster. Ya, sierto. Sigur den e kaso aki pa Merka. Si, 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 si. Si. Resientemente ta tin a hasi un investigashon, 404 hende ku corona, di kual 160 persona ainda tin keho. Kiko ta e motibu ku e pashèntnan ku haña Covid ta keda ku kehonan despues di kuater siman? Korekto. Esaki ta un onderzoek ku a bin di PG. Sí, sí, Dòkter Luz Jaspers, ku ta e spesialista di infekshon, huntu ku RIVM nan disidí pa traha un onderzoek. Mi ta kere nan hasi interview novèmber ku desèmber na Sporthal, anto nan tin aktualmente un presentashon di dje. Korekto. Pa bisa kinanan no ta tur ora nos ta den akuerdo, no? Pasobra e peligro di un long covid, na yama long covid, ami no ta mi no ta mucho kontento ku e terminologia. Dikon? Mi ta bai splika dikon. E tin djaber pa just analisá ku kuantu hende tin sierto kehonan persistente despues ku nan a covid. Anto na Hulanda nan a bin ku, ami ta yama e ongelukkige term di yama e long covid. Dus eigenlijk bo mester analisa berdad si berdad hopi hende despues ku a covid ta ta retene hopi kehonan, pero esei no nifica ku esei ta e kousa. Paso si bo bai wak hopi bon, paso ami ta haya pashente na mi poliklinika komo longarts, hopi di nan ta ta tin hopi di e kehonan, ora bo echt investiga bon, hopi di e konan ta ta pre-existente kaba. Anto e covid a just hasi nan mas prominente. Pero awor bo ta bai krea e impreshon, si bo no spliké bon, ku ta covid so a kousa tur e problemanan aki, which no ta bèrdat. Pero ta importante si pa realisá bèrdat, dor ku tin hopi hende ku tin kehonan persistente, p'esei tambe nos ta wak nan na poliklínika. E parti klaro ku wòrdu interná na hospital, na Fundashon Mariadal, será zonzo nos ta wak nan bèk pa kontrol na nos poli. Entonces nos ta wak si kos ta bai bon i si nan mester sierto ayudo pa drecha kondishon òf pa deal ku e parti traumatiko. Pasobra ora bo haña covid pisá bo ta intubá òf ku bo haña maskara pa hopi dias, keda isolá pa dias òf simana den hospital ta duna un efekto hopi negativo i traumatiko pa e pashèntnan. Entonces tur e kos nos ta analisá i wak ki ayudo e kliente mester haña di nos. I bo tin e parti ku no a presentá nan mes na hospital ku a wòrdu tratá na kas via dòkter di kas. Anto eseinan e dòkter di kas mes ta atendé ku nan. Anto na e momentu ku e ta kompliká anto ku e tòg e kehonan ta persistente, kualke keho, nan ta manda nan pa nos. Anto nos tambe ta evaluá pa wak si bèrdat tin un relashon di un covid persistente. Awe no ta e covid ta persistente, pasobra tin algun kaso masha tiki Ku bèrdat ku e inflamashon ku ta wòrdu kousá dor di e covid ta keda persistí, dus e ta keda drai, anto e no ta bai. Anto e kaso ni ta esunnan mas importante pa gara nan, pasobra eseinan si bo no trata nan bon, e daño ta bai ta supstansial pa e kliente. Den e kaso aki ta un bista di kua ta e kehonan ku mas ta bini dilanti den e parti di long covid? No, korigí mi si mi no, pero segun mi ta mas tantu Eigenlijk Cansá. Cansá, rosea cortico, falta di condicion, depressed. Ja, dolor di cabes. Keho, keho un tiki, manera un tiki vaag. Ja, manera un tiki vaag. Mi ta comprende cu, ja, tin, tin keho ta ta specificamente di e inflamacion pulmonal. Anton bo por tin keho di inflamacion den otro lugar den bo curpa, pero esey ta un minoria di caso, e mayoria ta inflamacion pulmonal. Anton tin yen otro keho ku ku e ta difisil pa pa diagnostika kon e ten un relashon ku covid, si mi ta komprende Dòkter Schwengler korekto. Korekto. Tin tin un kuido spesial pa pa esaki? Pa e nan Sí, sí. Nan nos tin nos trayektorianan i manera mi ta bisa e ta e ta personalized den sentido no tin un aanpak spesífiko. Klaro si un hende bin i ainda e tin ègt inflamashon di su pulmon, esei tin su manera di trat'el. Si un persona bin físikamente e ta perfekto, e no tin nada, pero tòg e ta kansá, tin un otro aanpak p'esei. P'esei ta importante pa bo evaluá si tambe tin e parti traumátiko. Pues e parti traumátiko bo no ta bai kura e ku un pildo. Pero bo ta yuda e persona dor di dun'é un guia via un maatschappelijk werk òf un psikoloog. Duna nan espasio pa nan por ventilá e trauma ku nan a pasa den. Ta hende ku a hera muri. Ke men esei ta kousa algu riba bo bo mente tambe. Korekto. Anto esei por kousa doló di kabes i kansamentu. Por ehempel. Sigur. Nos ta yegando poko a poko na final. Kon komunidat ta reakshonando aktualmente riba bakunashon awor ku ku no tin e medidanan severo mas? Nan ta reakshoná relativamente bon. Siman pasá nos tabatin 150 hende na sporthal, e kapasidat ta 300. Nos a haña mas e ora nos a publiká ku e 70 bai ariba por haña e di dos booster. Awor kon nos a baha e edat di e di dos booster di 70 pa 60, nos ta spera ku nos ta bai haña mas hende. Pa djis kompará mi a wak e sifrasnan di Amsterdam. Pasobra Amsterdam ta un komunidat den Holanda ku ta multi-etnisidat, multikultural. Bo por kompará un tiki ku ku nos, anto nos tin mesun mesun kantidat hende ta bakuná, mesun persentahe. Ke men den e sentido ei nos nos ta nos nos por ta kontentu. Pero ya, awor aki nos tin 78% ku tin dos dos vakuna, nos ta kontentu si nos tin 85. Ke men nos ta lucha, nos ta sigui lucha pa Haña mas hende bakuná. Manera Dòkter Schwengler di e e arma mayo e arma mehor ku nos tin ta bakuna aktualmente ta e úniko arma ku nos tin. Kon ta bayendo ku nos hóbennan di 12 te ku 17 aña? Esun di 12 pa 17 aña nan por haña e base seri di dos angua, anton fe mart 7 nan por haña e booster tambe, e prome booster. Esun 60 bai ariba por haña dos booster. Anto esun di 5 pa 11 por haña dos angua. I nos muchanan di 5 aña tambe Korekto. bai? E kaso di 5 pa 11 e ta un tiki, ya, un tiki kompliká pasobra e mucha mes si nan ta haña covid nan no tin ègt niun problema. Pero manera dòkter Schwengler di, si nan ta vakuná esun ròndòm di dje ta ta protehá. Ke men, ya, pa nan mes, nan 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 no haña hopi problema ku covid. Pero si nan ta biba den un kas ku hende di diferente edat, si nan ta bakuná, nan ta eigenlijk protehá esun grandi di nan. Esei ta kousa un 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 afweging, ya, nan mes no mester di dje, pero si nan ta huz'é, e e e ta protehá e komunidat. Pero esei ta e e e mayornan tin ku disidí. Yegando na final, mi ke duna tòg dòkter Schwengel e e oportunidat tòg pa konsientisá den e kas aki sigur hendenan ku tin problemanan ku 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 pulmon dor di covid, laga nos bisa asina, i tòg e último mensahe pa pa nan. Well, mi ta kere e mensahe mester ta pa pueblo realisa ku e covid ta parti di nos bida awo. I manera mi kolega ta bisa e programa ku nan ta hasiendo pa konsientisa pueblo biba kuné, esei ta un bon nòmber. Pasobra nos mester bai siña biba kuné i realisa tambe ku e bakuna anke ku ta tin hopi mal informashon rònt di dje e ta komprobá Ku sifrasnan ku e ta uno no solamente efektivo pero ta safe i e persentahe chikitu ku tin komplikashon nos por deal ku esei fasilmente. I den e kaso ki bèrdat no ta tur ora e vakuna bo ta hasié pa protehé bo mes so pero bo ta hasié tambe pa protehé bo próhimo, bo hendenan kerí rònt di bo i vooral personanan ku ta vulnerabel. Dus esunnan vulnerabel en prinsipio mayoria di nan ta buskando e vakuna. Esei ta hopi bon, pero mi ta kere tambe persona ku no ta vulnerable i ku en prinsipio no ta kore un riesgo, por ta ku a bira tempu pa nos no pensa solamente riba nos mes, pero tambe nos pensa riba nos próhimo den komunidat. Dòkter Melchior. Mi ke pidi tur hende pa nan usa e oportunidat pa nan bin bakuná. Nos ta habri den Sporthal tur djasaber di nuebe pa dos ora tardi. Bosnan por drenta libramente. No lubida di kana ku algo di identidat, anton si bo a wòrdu bakuna kaba, por favor kana ku bo bo karchi di bakuna. Manera mi a bisa e úniko arma ku nos tin ta bakunashon. Nos a yega dje leu ku nos a por sa kita e medidanan djis pasobra un gran kantidat di nos ta bakuná. Esei ta e lucha ku nos a yega a haña un resultado, anton si nos ta subie mas, nos ta biba kuné mas fásil. Televidente di mi parti tabata un placer, manera mi a bin ta bisa semper, bacunacion ta den bo man, ta bo ta dicidi cu bo ta hacié si. òf no, pero ta e ta e úniko arma ku nos tin awor aki pa kombatí e vírus di Covid 19. Di mi parti tabata un plaser di invitá bo pa keda den sintonia. Danki na Dòkter Mercuur i tambe Dòkter Schwengel i keda den sintonia di Dutch Caribbean Television, e kanal pa Karibe Hulandes. Danki, dòkter.